JCB kepatong lapen hem kepri lapen Karbi Anglong pen labangso kepri aso atum aphan ketoi kepung. No Mission Vidyalaya. Toilet Loha Mission chobaidet. Toilet Loha Mission chobaidet. Toilet Loha therak tha. Toilet Loha therak tha. Toilet Loha therak tha. No mission. No mission. Isi hini kechunpon angdeng abang ilitum thekpon longlo tema, ta isi hini kechunpon theklong pusitame hala abangke lele pinlang, keklem nanglang si ke-ong lang lapen ilitum aphan nangchechak ateng pulote hala ke dopik nanglang. Te halaso abang konane ke keplengple kechokche abang si ilitum ahin abang thekpon longlo. Kedamtang apor nelitum aphan aphurun aphurun nangchingki, nelitum aphan nangchingki nangchethan aphan aman peng kipi, alam ardi kipi, alam kekroi pen labangso alam chak, labangso seme ateng pen nangklempiji mane pusi ilitum ke ning chepaningding si hongphronglo tame non abang lang nang pulote alanglitum abangke jasemetpet abangke pini kedamtang apor lang nang pulotangte eviction klempo puke hala abangke cabinet decision lo. Eviction klempo, long ko-an ma adim nangthan, konat si eviction keklem nangji ma nangthan, labangke cabinet decision la, si hadak si kecheparai pon, hadak si seme kedeng pon ateng lo. A meeting minutes kadokave do-etlo. Laso ateng pen eviction klempo pu cheparai det aphi jongsi pini police force nangpipedet pulo pulotangte labang Himanta Biswa Sarma aphan kaphere pu pen anparta jasemetpet dak katheklong ma dak bangpho a MLA atum do pini kopi apotsi pini dak rat aphan lamchak nangpi ateng pensi sorkar te itum asorkar si manlo, sorkar te itum asorkar si longlo pulotang pi apotsi eviction abang klemkledetlo pu hala dak da bangpho kedo phrong a MLA atum pini pi apotlo ase chepado hedet ke. Pi apotlo pini alanglitum abang ladak rat apharman lamthe pini pon thekthedet ke. Pini alanglitum kepon nangji alamthe keponpedet pusi pini dak itum ingni nangkok ke, chesong nangkok ke jasemetpet ke. Lasi laso along abang jasemetpet abangke nane ladak dak sorkar kachari bom atum non la bangpho MLA atum alanglitum abang konane ke, kethekthe pulo ma pu-i, kehaihe pulo ma pu-i, mane khei aphan kamathathe pulo ma pu-i, tame lahai amutpi along abangke dak la bangpho MLA atum si jasemetpet abangke kamatha kapalele lapen kamatha kapangkre pusi pini jasemetpet ke la eviction keklem aphan la-an angdeng lerok, laso aphan abang inut apran dam-etlo, penang atum hele mu kecho dolo, la-an soluk sodak tomon japdet aphi anta pini kapachundet aphan pini Assam sorkar pen police force ave pusi nangpubomlo, police force nangji pu nangpubomlo, state government atum kroikre pusi nangpubomlo, lasi hala puson lam si pajabom. Lapen non lang nang pulotangte Jitu Goswami, Borhompur along a MLA Jitu Goswami pini Vothatlangso Vothatlangso along mate jasemetpet la Nagaon district lapen Karbi Anglong a border, haladak a border along pini labangke la Karbi Langpi adolong an abangsi pini ke Nagaon district pu latum lamthe nangchepaklang aphan abanglo. MLA kimi lang. Pini MLA kimi lang, pini ladak lamthe nangchepaklang aphan vang-etlo pulotangte, pini dak bangpho kedo MLA atum pini nithom pleng-etlo. Non anta MLA atum pini angho pen ethe ta ningje hala ke therak meme alam hala ke. Pini komane lo charli asong atum pini chesongpo, pini mane hamphang asong atum chesongpo, pini komane abangphu chesongpo. Hala lang nang pule lapen anpar ke kechengsi ase chepado aphrang cheng nai ke inut MLA si ase chepado nai. Dak bangpho MLA atum si chepado nai. Amri LAC MLA si ahokpet ke ase chepado nai. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council dak Rongkhang LAC along MLA abang si ase chepado nai. Tame hadak lang nang pulotangte non abangke lamthe isi ta non anta MLA atum pini chepaklang nai lang. Hala asonthotsi pini border alam kelong kangsamri asonsi non lang nang pulotangte la eviction keklemklerek along abang ta jasemet ke nelitum rat atum kedolo lapen anpar tame la ka, MLA la bangpho atum ta kachepharang thekthe lapen kehaihe pusi pini Assam sorkar atum pini nanglang plot pen non anang nangpachunpi perek alamthe ke lahelo lalo. To theklongledet pusi nelitum abangke thangbak ave lapuson talks pu abang hala ke itum chingvai pangtarat asonsi mandetlo. Chingki pangtarat asonsi mandet lasi itum ke totally state government lapen non la Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingkibom labangso talks abang lake totally itum fail pusi declare nangkoklo. Fail pusi Karbi Anglong atok ano kedo arat atum do-an tame lake nanglitum anuttin aphan tame pini jongsi dak nelitum kachesong apinpo atum along jongsi abitung atum si dak jongsi nangni tuning tungte pulo dak nelitum along nangchesong vek ne pu alam ave. Anuttin ta amethang ahongjai do, amethang achatai do, amethang hem tikup do, amethang asong ahongjai do, anuttin aklem rep chesong rep hoi. Akesung ke isivet mati. Kachesong longle phelang apharman kachesong pulo dak la Litsong Rongphar atum achatai alongsi kachesong, ba dak Angtong Ingti Kathar atum along bak mane Mongol Lekthe mane Harsing Hanse mane Edison Tokbi atum achatai along veksi, laso abitung along veksi kachesong ne pu kali. La kachesong jasemet pet jongsi pini pulote anuttin abang puta Karbi Anglong atok ano ke East West nahok ta rong rup tin achesong jam tame lo, anuttin ta asi angtong chepado tame lote kelinei adim abangke isivet lo. Lasi lason alsi laso apotsi itum abangke talks abangke fail lo pusi itum abang declare lo. Talks fail pu dak ka-declare along abangke Karbi Anglong along kedo-an atum abang anuttin akachesong ingsamjin pen koson kopi abidi ma kachesong ke lake anuttin aphan atovar thuphun lo, anuttin achesong melo lapen chesong nangpo pu abangsi nelitum ahin abangke choningri lo. Lasi pini lethot abangke sorkar pen kopima keklem nei abangke keklem kapangkre ason dokoklo, konane katheklongle dokoklo, konane ilitum ta nane kachesong kangtonkok apot tong keklem kapangkre ma pu ephan tong mate non nanglang thurop na pu pu esar halaso abang ta do. Lasi ilitum ahin pen abangke man pinei pilo, inghong nei han inghonglo, chekroi nei han chekroilo, chingki nei han chingkilo, tame nelitum hala abangke apor pi thekthelo pusi talks fail lo, lapuson kachingki pangtaret abang chingki thekthelo. Lasi pini dak la Diphu along labangso sit-in demonstration kedopon labangke pini ladak itum pen pini bang phokep throkkep si ilitum kedo. Pini abangke the adim kisi kedang konatsi kachesong kapangkang niponji ma pu halaso adim along ta jasemet pen hadak le itum abang kecheng kachesik adim along kali si kaprek adim alongsi chesik thunang ronglo. Lason thotsi pini abang chesik chedangsi pini abangke the arni abang pini kapangcheng chot jasemet pet kachetoji abang penapsi ilitum ahin pen jasemet kachesong kechengpon pu pini lapen penap nini apharman si doponpo, lasi ongdung atum ke penapsi nangpale itum si kedoji. Lasi penap nangpale dun un-e pusitame kachesong achatai along nangli un-edet ma halaso abang lamthe chepaklang kre dane pule rat social media achatai along punoi ba kaprek kaprek achatai along punoi labangke anuttin tame labangso lamthe abang chepaklang re pu hala abangsi ilitum ahin abang ning theponlo. Ala kali jasemet ke anuttin along ta laso arpu kedo do-et tema. Lapen adunthu abangke non la ilitum chiklo jon phli jon pho apor dokoklo, chiklo jon phli jon pho isi adak dokoklo pusi la non nelitum kopima kachesong keklem kedampon labangke jasemet lake kachesong kechenglo pu halaso angthek kapaklang chot labangke. Kachesong ke non le itum abang asuri surmi armung le dengphlum ta chok, non male hunger strike dengdun ta chok, non male indefinite sit-in demonstration dengdun ta chok, non male itum choche junje pen chenglok arni hot hepin pen ingni thip kachesong konglong rui chesong non male dengthip ta chok. Sitame chiklo jon phli jon pho adak dokoklo apotsi non abangke rat aphan ke kechenglo dei ho pu halaso kapaklangji angthek chot la pini lapen penap kachesong abangke. La chiklo jon pho throk adak dokoklo, rat atum puthot thu isi kachesong atomon kapajap kechengthu, kachesong kacheto labangso atomon kapajap ponji abang jasemet pet lake isi kachesong kecheng arje chotlang labangke. Kachesong kecheng arje chotlang, kachesong kecheng atomon si jasemet kapajap abang kecheng chotlang. Penap penapdik pen jongsi laso dak adi pen jongsi lapu isi klem ponbompo, ingsamjin pen chesong ponbompo, lang ponbompo, laso dak adi pen jongsi thangta sorkar pen jongsi keklem kedam kapangkre dokok pulote Karbi Anglong along kopine prekjek ingsamjin pen kopine thedung kachesong along Karbi Anglong dopo, lapen halaso along jongsi mane adak adai enai pun halake sorkar, Assam sorkar lapen Karbi Anglong sorkar atum sapang adai enai lake nelitum aphan people nangtum chesongdet pu ta langne pu akam ave, nangtum people arjapdet pu nangne pu akam, nelitum ke klemlo pulo tangte klemnoi, itum ingsamripo. Amut pi alam ke la chot lasi. Lapen adunthu Karbi Anglong arat along jongsi khei kachinghon amen pen jongsi nelitum aphan keklem kedam aning nangkangsamse, keklem kedam kelele pu jongsi mane itum nangtheklong pulote ladak nangra nangpakengnoi, nangjatnoi, laisonlo. Lapen isi abangke khei kachinghon pu amen pen ilitum aphan nangka-criticize dun, ilitum aphan nangkangsaidun, nangkaningjedun nai pudun tot, la-an pin jongsi itum kechokchedetlo pulote hala kachesong abang le nangchebai thurong. Pini dak longle phelang atum, pini Angtong Ingti Kathar atum, Litsong Rongphar atum, Mongol Lekthe atum, Harsing Hanse atum, Edison Tokbi, Biso Teron atum jongsi pini kachesong along jongsi konane akelele jongsi dokok pulo tangte Litsong Rongphar la-an khei kachinghon pusi lamthe chepaklanglo tema popo jo. Lasi la-an pin pulo tangte Litsong Rongphar, Angtong Ingti Kathar ko-an ma kachesong lapen ansosi chesong thudidi pu abang le ningje thunoi, lamthe chepaklangthu noi. Tame la kachesong aklam along akengpak chibi haihe, cheklang haihe, arje ave atumsi pini nangli lamthe si nahok, arje amumang theklongle pin kachesong akeng along klam along kengpak chibi ave pin atumsi pini pirthe alam kaningje pu hala abangke kalidet nangji lapen hala abangke ilitum abang ta konane konane ke arju ingtungde. Apotsi ahok hak khei kachinghon aphansi kapathe lapen karjap lamthe chepaklang, ning kangsamse chepaklang pulo tangte tochok netum chokchedet apot netum ansose klem oi, netum ansose chesong oi, nelitum ta tangthong di alanglitum alongsi chesongpo, alanglitum alongsi hirjume pipo, alanglitum alongsi charli unthupo nelitum ta. Lasi halaso abangke kachiputhot pen anpar me kachinghon lapen kachepathe abangsi pathe nangpo, keklem nanglang, kedam nanglang lapen kapathu nang ajak dinglen lang tema, halaso ningsa anuttin amatha repo pusi hala abangke ning thepon lasi, labang non kachesong mai, kachesong kechengpon arje, kachesong kechengpon isi angthek chot nang lake. Nonsi atomon kejap kecheng lang si, atomon ke kapajap kechenglo non pen. Lasi komatne aphan kelangrem, komatne aphan keputhot mane puchoi pu kali, along asai klemnoi, patunoi, nelitum ingsamripo. La non la Volongkom Aji irrigation alongle illegal occupier atum aphan, dak aron re pen kedo atum aphan eviction nangji pu menang ajak ding pen itum chesonglo, PGR, VGR lo lapen government longle do-an ke eviction nangji pu lake isi part of movement. Kadokave itum pangrop rapet pensi klemlo. Lasi lake first phase latum Volongkom Aji irrigation along eviction lo. Non laso eviction bom ahut ba eviction tanglo. Tangdet pusitame government ahin pen non isi kepangdak do ba social media along ta itum thekpon longlo je dak latum ako mondir kimji aphan, longni adim, kopipi amondir ne neli chinine ta longni hini amondir dak kekimji aphan sorkar pen mane council pen longle pijipo, laso alam klanglo. Lasi lake chokchedet alamlo, lake chokchepik alamlo, lasi nelitum ke labang ke dak PGR VGR mane kachesong arat atum abang ke itum ke lake kroidun thekthe. Alanglitum mena longle do, alanglitum nane mena mane donation bi de kaprek alamlo. Lasi ladak si ako allotment pithu langpo abang ke itum chedonde. Lasi kopi apotlo lahai amondir aphan sorkar atum kopi anset si la kanghon arlo. Lason jongsi dhorom kaprek kaprek adhorom dopik. Pinai pidang ton men pe pinangpo labang ke. Pi apotsi lahai si hini amondir aphan si latum kipiji aphan. Latum aning kepangsamji aphan. Laso asai abang ke lake chekroidun thekthe. La government a-land. Mane individual alongle nane so alangtum chirung pen namlo la kaprek alam le. Seta sorkar alongle ke nane mondir tang jat tong kipinai thangnat along. Lasi lake rat aphan hadak social organize ba hadak social organization do. Menang an song atum do. Atum chingvai pensi kopima laso alongle utilize ke rat apharman hadak utilize noi. Seta nane mondir tang, masjid tang, agiriya tang, ba Karbi atum pinangne. Lasi labang ke nelitum chekroidunde. Seta isi alam neli dak pupo he. Labang ke sorkar atum klem kede si me. Labang nelitum sorkar aphan pini pen pudaklo. Pen ite labang ke non Karbi arat atum munthi si keme. Non la Volongkom Aji along, la irrigation alongle, laso pini eviction det, eviction nangkok, pi apotlo, komat atum kachesong penlo. Lasi chesongse pin pen lake klem kali, sorkar aning ang pen la eviction kali, lake kachesong pensi kelong, kachesong pensi eviction. Lasi isi pen isi, non la PGR, VGR kachesong, laso movement, angdeng, angdeng pen angdeng, pini abang ke sorkar atum akroi nangkoklo, ba sorkar atum adeng nangkok. Lasi chesong lote chunpo. Lasi non legal line putame, pini la-an arni ke council pen sub judice, sub judice pu ningjelo, non e court pen laso sub judice avedet. Pini verdict ke ilitum rat anat rat atum si apharman si verdict ke itum pilo. Lasi la komat kachesong alelo. Adek atum ladak pu he, laso PGR VGR kachesong pen kopilo ale kedopo. Menang lahai criticism do. Pini chesong sete lahai chunji pu he. Pini Volongkom Aji, pini eviction ji pu he. Pini itum la court along itum hai pu he. Himanta Biswa Sarma pen tripartite talk kedo ahut menang an sorkar atum non idan to nangkoklo. Lasi ilitum jongsi chesong pangtangbom, itum jongsi sangsedet, ilitum jongsi lakledet pulo pulote, ilitum kechun sedetji thang alam ave. Chebola dak PGR VGR ta, neli matha abang ke, neli ningthe, neli confident, la arnisi sorkar atum klemvek nangji. Ako klemkle tik ke kachesong anso pangtang nangpo. Si Karbi Anglong arat atum thurpak nangpo. Kebi kiti angton pen. Sorkar aphan la pacompel nangpo sorkar aphan. Pacompel vek nangpo. Lasi neli matha abang ke ilitum chesonglo pulote, ansi pangtang thubomlo pulote, parnisi nangtum theklonglo, parnisi Jagiroad along, Hindikor pu adim along, hala Tata kene mini township kepadoji pu along. Pini first ke sorkar atum decision nai, evict hala dak abang ke terek relo, withdraw relo pu. Seta pini hadak kachesong thurpak ajoine pini Hindikor along hala Tata atum a-township ta pini hadak eviction nangkok ke di, kalima kalang. Pini Pijush Hazarika si pulo dak ke pini withdraw lo. Parnisi hadak Hindikor arat atum, Tiwa arat atum ning cheparong laso alamthe pen. Si lahai pen itum kadokave ta Karbi Anglong arat ta mek prang nang. Si kachesong abang itum ansose pangthai abang si chesik nangpo.